Kristo. Bagasan sa dayon kita matot nauliante sugi bata. Sa luhut pagdongan niyo, toh pangaramot niyo ni bata sugi pagdalanan ni Morusa. Luas de batado kumiana, kapupahon testa dotiros, makrasol kasukaso doon ng basa ni Kakuba, di bagasan Morusa. Sa luhut na yung sungasi ni Roka ni bata sa pundoy, hindi. Ooh.
Doyakan namin sa katipatan namin at ibalmatiga. Parasing roha na sinuli kami. Parhatutu jala utopoti ami dulu salut pangalasion nami nagulangi dijolo. Tatap kami pagkiri asli kami. Dalasin sa manusia namin sa biduna. Ala ipakpokpok ni anak sa orongan ni kami. Tuhan Yesus Kristus ipangulong kami. Kalasan ni Bapa tayo Tuhan kami usap. Musab kaya dulu. Kalau musab akarobian. Bayang ko para sa Tuhan tuntas sa tupamucat siya mo. Dalaparan ni Hadamya tuntas sa tupamumodin. Hindi na Jehovah siya sipo. Masang akong malilibatan na dibigyan. Makuling marajai madoktus Yeser, Dum sopurohana minamaku, Ado na pinangido ni Roham, Ikolehono duibo, Jala aro siho ni Roham, Rodi satonga ni harajauni, Ikon pasau todo. Molo asir rohani rajai marnidau, jala polo dengka di rohani rajai mangalehon pangiruaku, dot pasopusiho ni rohaku, sairo marajai rakrot siaman pangkalangon nang pauli dinasiya. Jadi masuk makayanoku upar tuhatan rajai. Ido sakna masuluakan mami mata di bata jalan dosa. Amin. Oh
banan kau pinarsia dari waktu Tuhan nama Maria waktu nama naik surga Indonesia menjadi mata Jawa nama naik perlu masa terusani isi mai badan dengan musuh terkano mampunya alat mampu nama te au korsea di Bulgaria jalan dosa dunia dunia Uria atau penyala Kristen akan abadia do dia sesali dosa do dia kaina mando mula pangul dosa pada ini alam namade do dia muluan masuk sudah Hamuru asli mulia na hinaulungan ni Tuhatta Yesus Kristus. Noai sahat mahita tu acara pesta Babilon tahu makalason dohot makamaulatehon dengan bahasa ni debat. Mahita Jehovah. Taupuhod do, salud si Leon na dinggan, nasa ulibasa na mahuli utos, imanaros yan kitjang. Leon do ningita parbuhay ni tamo, parbuhay ni suaswanan, doon parbuhay ni akaulota. Salud na inong atajalo si Jehovah. Ato, datamama hita madlumoliat ito di bata? Maulia tema diho Tuhan nau mangalehon parbue ni akka ulawan nami. Di dogha tani debata, iko bodong muma siya patumunaan ni sadok parbue ni tanoi. Na dapat mo siya tanoi. Nau nilehon ni Jehovah debatang tuho. Jala pamasuhok mo do itu bagasan apang. Jala bonong mo do itu inganan si piliton ni Jehovah debatang. Bahen inganan di kuwarna. Ikaw berjodoh lehonomu parpuduan siyan nasa gogo ni tano boni si nabuhonmi siyan sa luhut na tubo di tanomi ganok taon. Maulia temari o Tuhan lawan mangalehon parbue ni akka ulaw nami. Kupasat kami may bayan pelean na husus di jolo. Ato tarubon hamuma si
parsapuluan ni tubagas parteopan asa adong bohal di bagasan jabuku. Jala ujuni hamu ang pariyo tusi ninna Jehovah Sebaot manang so katungku di hamu akapardiluan ni langit. Jala mangale mangusehon tu hamu gabe maradu marlobi-lobi. Tadok mamulian itu Jehovah ay perdinggan basa do ibana ay rodi saliling-liling na doa sa nirohana tunita nunga tapasahan siluat at tuhuriana sa muparbueli akan na taula ato marbuaso do debata mangsehon sa luhut asiyasi to hamu asa sado tuksi tutu di hamu jala marlobi-lobi hamu laho patupahon sa luhut ulaon na ringgan ato taharing kasama makubasi buriala di bagasad namin sa dani roha dohot kolong ni roha. Katanya kung mapilihan ka. Alin ni bata ama namin na di ba magijang? O doon sa luhut silang lewat na degan. Doon nasa ulibasa ng maulitus. Ubasa kami man siya na nilewat nito kami, pilihan namin ito ho. Sa ijaro may gabuwag na husus di balong. Pasok-pasok may jalaramoti. Asa mo pa siyang hami pilihan nun. Pati buruhon na rasyong mo dito nga to kanimuriang. Doho di portilyon. Buhay maruhan namin marhiki di portil. Asalam tadahami ko ng isalahulahong dito hami. Asalam dirgir hal madok mauliate tuho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mauliati maruhan namin ala di permudu jala di ramoti jala di pasu-pasuho sudi natin ok kami marhiti hindi hatam sa suatong maturuhan namin hatam nabadiyay marhiti ti Jesus Kristus Tuhan namin asalam tao kami madjalo sudi asli roham na gudami buhay mamata na irohan namin asa huidahami sudi ringan di basang ang mga lehot di kami parbuhay ni nadihula siyan hauman o siya porlak asa adong dihami hang uluan si ganong pari. Di ba hemi? Muliante maruhan namin tuho. Ala namong jalong kami sudi na siya ko. Sa urubi maakadungan namin na dihagugutan. Asa unang mate at turaparon na sida.
Saya apoy masudi halak Kristen manaringon dongan na. Akan natar bobot marningon asin ni roham. Saya perrohai sa perkukuy hami. Mangingutan ho pa uli-ulihon natin o kami. Saya lang tabay maasin ni roham. O pasupasum di kami. Angan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Asal ringgas rohan namin. Pasangapon ho. Dohon memuji ho. Amin. Ali aman namin na di manogijang. Saya benar-benar dia bakuan. Saya roh maharason. Si saot roh ni rohami ban matong. So na di manogijang. Lehon matuhani sa daryo ng ulwan siya pa. Si sa manusa namin sa panisa namin. Ido sa nyo nga naman do sa Tuhan. Kung nakagdugihon to bang junan. Kalwa mahami siya pangako. Di paso-paso jalan diramoti Tuhan debata mahita. Di serdako Tuhan debata mabuhin na tuhita jala asi marohana midehita. Di dopak ko Tuhan debata mabuhin na tuhita jala di pasorhon madamena tutor di tabe. Inasiintan Arwan, sarap slipun. Iya. Bisa. Enggak, apa suara kamu? Nama sotongan aja. Habis ada. Habis. Dapat jodoh.